podcast 442. Täna on väga-väga ebatavalises kohas. Ma ei teagi, kui palju te meie taha näete. See on selline illustratsioon Kuressaare autobaasidest. Siin me oleme. Kohe ma tutvustan sind ka. Tulen otse lennukist praktiliselt. Sellist asja vist polegi kunagi on sellepärast natuke improviseerima. Tere, Maarja! Tervist, mina ei tule lennukist, ma tulen Tallinnast ja... Sa tuleb bussist! Ma tulin täitsa trollis kusjuures täna, et, aga ma olen ikkagi Tallinnast ja me maksame sinna. Jah, õige. Okei, jah, jalgpallis on lihtsalt, Eesti jalgpallis toimub asju, vaata, me peame lihtsalt siin mingid tsüklid on jälle lõppenud, vaata, et me peame siin kokku võtma mingid teemad, et... Aga kõigepealt ma tahaks alustada üldse viimase, ma ütleks, mõne päeva kõige tähtsamast sündmust Eesti jalgpallis, kus sina käisid, mina ei käinud. Minu jaoks oli see väga värgiline, ma üritan tegelikult ära selgitada, miks, aga see väikse karika poolfinaal saab poos versus Tartu Helm ja see atmosfäär, mis seal oli, ma kadestusega vaatasin sinu pilte, teiste inimeste pilte, saab poosi sotsiaalmeediat, et kahju mind seal ei olnud, aga sina käisid seal, räägi oma muljeid ja oma arvamust. Ei, no väga palju oli muidugi, selles mõttes see on... Me oleme seda mingil määral ju teiste nii-öelda karikamängudega ka, olgu see Tabasalu näitel või mingid muud nagu üritused, mis nagu ühekordse nii-öelda ülikõva promo kaasabil tehakse nagu üliägedaks. Noh, selge on see, et ega seal ju iganädalaselt sellist atmosfääri ei ole. Aga ma nagu seoks selle kohe nagu Premium liigaga, et ma arvan, et mitte ühelgi nagu Premium liiga võistkonnal ei ole mitte ühtegi vabandust, miks mitte suuta paar korda aastast kas või sellist asja luua. Et meil kõigil ju, nüüd, kes moodustis selle sapoosi enamus publikust, need on ju mängijate lähedased, sõbrad, perekond, need tulevad vaatama. No näiteks kuradi, toome selle Leegioni näite esiliigas, kus seal keskmiselt on kuradi 20-30 pealtvaatajad. Kus on nende mängijate sõbrad? Mida Premium liiga mängijad teevad, et publikut kaasata? Kas nemad käivad oma sõpradele pindad, tule toetama? No mulle väliselt tundub, et väga ei tehta seda. No ainus, mis tehakse muidugi, ma olen näinud, noh, võibolla nagu ei olegi seda oskust, aga ma ei oska, nagu noh, nüüd jõudsime mängijate, Premium liiga mängijate sfääri. Ma arvan, et see tegelikult otseselt võibolla ei olegi nagu nende töö. Ei, see ei ole nende ülesanne, aga see on ju lihtne selles mõttes, et kes peaks sind vaatama, et tegelikult võiks lähedased vaata, et tamatel tasemel ju vaatavadki neid, ega tava jalgpallisõber ju ei lähe vaatama mingit neljanda liiga mängu üldjuhul. Aga seda lähebki vaatama ju need inimesed, kelle läheb korda. Aga Premium liiga mängijatel on ju ka, igal inimesel on olemas ju oma lähedased, oma nii-öelda grupp inimesi, kes hoolid tema tegemistest. Tead, mis ma üldse hakkas mõtlema, et samal ajal oli ju nagu Flora mäng ka, et see oli nagu noh, tegelikult Eesti jalgpalli jaoks oli see nagu oluliselt suurem mäng ja oluliselt tõenäolisem koht, kuhu sa lähed on ju, aga kui 400 pluss inimest valisid sellase veel, et minna väikse karika mängu vaatama, no ju siis ikka midagi saab poosti kõigesti ka ja see ei tule, noh, vaata, me võime rääkida teha, et see, et ühekordselt tasuta piletid, mis iganes, me võime sellest asjast rääkida, aga ma ütlen ausalt, et sul ikka lampi ei tulda mingit kuridi sitast väikse karika, vabandust, selle turniiri eest, väikse karika poolfinaali mängu vaatama kuskil Lasnamäel pool üheks õhtul, ei tule 450-460 inimest. Ja selles mõttes kiitus järelikult on tehtud piisavalt, nagu pikalt tööd on hoolitud oma, on ütleme nii, et selle nagu madalama liiga klubi alustala on kogukond, seda on näha ja see on nagu esimene asi kohe, kui mis mulle meeldis. Nad kutsusid vaata meid ka, ma olin kahjuks sel hetkel seal, kus ma tulin lennukiga ja ma ei tulnud Ale Kokkareenalt lennukiga, et nad nende siuke isegi ennustusel, noh, on oodata 200-300 inimest, vaata, et nad ise võibolla ka ei osanud nagu oodata ja siin jälle kõik nagu suvised mängud, no Mis iganes promo teeksid, märtsikuus ei tuleks elu sees seal üle 100 inimese? Seda kahtlemata. Ongi. Aga noh, see on madalamad liigad. Ja veel viimane punkt, miks mulle see väga meeldis. Vaata, üks asi on see, et sa kogud rahva kokku mängule. Noh, kogud, tulevad, ma ei tea, plaksutavad, söövad, joovad, lähed minema. Aga mis sa poos tegi, vähemalt piltide, videote ja teatud kuulduste järgi, sa saad kinnitada või lükata ümber, aga seal töötati ka publikuga, nagu oligi üks-kaks vende, kes nagu tegelesid publikuga vaata, ei jää vait vaata, me toetame, ei jää vait vaata ja siis sa oled selles eufoorias ja no see muidugi pärast mängu ka, ma ütlen alati kõikidele Premium liiga mängijatele alati, minge toetage, tulen kusagil kaks fänni, te peate minema, te peate, sa ei saa unustada seda, mitte kunagi, sa lähed ja plaksutad ja kõrdi Eestis annad patsu ka, sest siis tekitas see side, noh. Jah, täpselt nii see oli, aga ma arvan, see on ka hea näide, miks on väga kasulik mängule õlut müüa, et Eesti inimene avaneb, et ma ise jäin tegelikult ju paar minutit mängule hiljaks,
mitte küll Flora mängu vaatamise pärast. Kus juures tegelikult ma võib-olla sellest räägin ka, et kus ma üldse jõudsin sinna väikse karika mängule olukorras, kus ma ikkagi võib-olla Eesti klubid euromäng on viimased 15 aastat, ma arvan, ikkagi igal võimalusel käinud vaatamas, siis seekord ma andsin ikkagi väga selge lubaduse endale, et nii ambitsioonitud projekti mina enam ei ole valmis toetama, et kui nemad ei taha võita, siis mina sinna oma raha ei vii. Ja see läbi sai väikse karika mäng sai ühe pealtvaataja juurde. Tegelikult isegi rohkem mul tutvusringkonnas oli veel saarnase põhimõttega inimesi. No võt, väga hea, aga noh, absoluutselt. Ja tegelikult isegi vaata see, et sa poosivennad kirjutasid noh, meile sinna Instagramis privaasse. Ei häbeneta lihtsalt öelda, et kuulge, et meil on tulemas mäng, tulge, vahet ei ole. No, mis on kõige hullem asi, mis saab öelda, et mitte vastata või mitte tulla. Aga kui sa jürid, tänast meil on nagu tribüüni on ainus, ma ei tea, mina ei olnud ainus, keda kutsuti, sina ei olnud ainus. Et selles mõttes, no ma ei tea, et see ei ole suur ime, et kuskil on 480 inimest, isegi madalamate liigade kontekstis, ma ütleks, see ei ole ime. Aga see, kuidas töötati, ma tahaks sest välja tuua, mulle meeldib see ja ma kaatsen iga kord, kui ma näen neid. Hetki Eesti jalgpallis ma üritan võimalusel neid välja tuua, nii kaugu, kui neid on juba nii palju, et ei olegi vaja neid välja tuua. Absoluutselt ja nüüd ma arvan, et seoses sellega, et saab poosse finaali ja teiselt poolt tuleb Saue vastu, kellel on ka varasemalt nii-öelda ajalugu kõige suurtele mängude ikkagi mingi rahvamaist kokku ajada, siis kutsun üles nagu kõik inimesi seda väikse karika finaali vaatama tulema, et ma arvan, tuleb päris ägenema. Sellest tuleb kusjuures meie järgmine teema, sest et väike karikas pidi algselt toimuma 2. septembril. Aga see lükati edasi 2 nädalat hiljem, vist ei, midagi, kas 13 midagi sellist? Kolmapäevane päev igatahes. Siis ongi vist 13, et igatahes jah, 2 nädalat hiljem kolmapäeval toimub see hoopis. Nii, enne kui me lähme eurokarikate juurde, Nöppi kontsert, veel eelmise episoodi, veel üleeelmise episoodi ajal vist, me teadsime sellest, me ei rääkinud, tahtsin jätta selle nii-öelda siis selleks hetkeks, kui Flora viimase klubina välja langeb, on ju. Et mõtlen ausalt, nii naerväärselt, nii halba olukorda igast PR organisatoorselt, isegi strateegiliselt, ma ei ole ammu näinud, sorry. See, me oleme tihti rääkinud elus kalendri koostamisest, me oleme tihti rääkinud, ma ei tea, mingit üritust organiseerimisest, üldisest visioonist, aga siin kõik asjad minu jaoks oli see, see kogu see fopa ilmestaski, nagu ta tõi nii palju kitsaskohti välja, et lihtsalt, et keeruline, ma arvan, et meil ei piisegi ühest episoodist kõik välja tuua, aga kuidas sa juhtuda nii, et üldse, alustamegi sellest, kuidas sa juhtuda, et see mäng üldse planeeriti, või see, vabandust, see kontsert planeeriti 19. augustile, ma olen rumal inimene, ma ei tea muusika, vaata, ma ei ole midagi, kui ma sain teada, et see toimub, siis ma olin muidugi, noh, juhu siis 2 päevaga saab vaata, ma ju ei tea, palju see aeg, ma tõesti ei tea, palju see on, aga kui selgus mul hiljem, et tegelikult seal nõuab, endiselt ma ei tea, aga tõenäoliselt 4-5 päeva on ja kui isegi 6 võibolla, siis mul tekis küll, siis ma võtsin küll peast kinni, et kuidas me saime üldse selle mängu sinna panna, või selle Nööpi kontserti vabandust teist korda, eks siin. See on nagu kohe esimene asi, mis mitte kuidagi mul pähe ei mahu. Ja ma ei tea, need järgmised vabandused, kas need veendavad siin, noh, me arvastasime sellega, et lihtsalt vastasega vaata vahetame ära. Kuidas te planeerite niimoodi? Ma jõuaks sinna võibolla sinna isegi lõppu kohe, et loomulikult see on nagu totaalne bardakke, et see üldse sinna nagu planeeriti, aga ütleme, seal ma olen isegi nagu valmis nagu andestama, et elus juhtub teinekord, et tunnistad üles, et keegi eksis, läheme edasi, et järgmikord ei juhtu. Aga see, mis juhtus pärast seda, mis oli see väline pärast kommunikatsioon, et mingi kuradi halbade asjade kokku langemine ja mis seal iganes kokku jooksis, et väga ebataaline olukord, no siis no see oli nagu totaalne pask, no mida rääkis Jalpe Liit, mida rääkis Flora, mida rääkis veel ajakirjanikud ka, kes Jalpe Liitu üritavad igas olukorras toetada. No see oli piinlik, no. Et kui see, et Eesti klubi jõuab 3. eelringi praeguses olukorras veel, kus kuradi läbi meistriliiga on sul teine võimalus, 50-50 on kodu või võõrsil võimalus, noh, rääkimata sellest üldse, et olid valmis seda nii-öelda mängu vahetama, mis on nagu ilmselge sportlik eelis veel, et see teist mängu mängida kodus, et noh, see oli nagu totaalne absurd ja nagu igasugused põhimõtted meil siin nagu Eesti jalgpallis, mille nimel me nagu siin tegutseme ja euro edu nagu püüame, sai ta see läbi nagu ikkagi minu mõelest nagu väga kahtsal. Vabatahtlikult me anname eelis ära. Me lihtsalt anname vabatahtlikult ära. Kuidas Flora on nõus vabatahtlikult? Flora, okei, okay. No Flora oli kõige suurem tõenäosus kahtlemata. Tegelikult oli ju, no mingi tõenäosus Levadial, kui ala Levadia Paide vahetaksid oma vastased ära. Ma ütleks suure tõenäosus, kus Levadia mänginud, noh,
okei, kõike juhtub, aga ma arvan, et Levadia oleks saanud nendest vastast jagu see aasta, eks ole? Mm-hmm. Et kas Levadia oleks olnud rahul, et nad vabatahtlikult, okei, tegelikult seal oleks poleks jälle, aga Paide oleks nagu nii selle teise võõrsil mänginud, aga nagu mis moodi ma ei saa sest aru. Ja, okei, ja see oleks jumala okei, ma räägin, see oleks jälle jumala okei, kui meie eesmärk ei olekski, kui meil oleks nagu see põhirõhk sellele, et vaata euroedu, see toob raha Eesti rahvale sisse, sellele me rõhume, aga me nagu just kui rõhume sellele, et nii suur asjaga me paneme pange ja või siis me ei pane pange, vaid siis me ütleme nendest väärtustest ära või nendest eeldustest. Mm-hmm. Absoluutselt. Ja minu mõnes selles mõttes see nagu iseloomustib kogu seda Eesti jalgpalli juhtimist, et ma räägin, see eksimine on inimlik, igast asja juhtub, see on absoluutselt, aga mitte keegi kunagi mitte millegi ei vastuta, alati on mingi kuradi jaburad põhjused, miks see kuradi olukord selliseks kujuneb, et see mind nagu häirib, et vaatpala, kas on see sportlik pool, on see mingi organisatoorne pool, et me näeme nagu seda läbivalt, et see mind häirib ja ikkagi olukorras, kus ma saan aru, et sul on võibolla seal mingis esimeses eelringis on see kontsert või siis täpselt see kontsert on siis, kui on meil Eesti liigas paus vaata selle kahe mängu vahele. Et kõik on võimalik, et siis mõttes planeerida, okei, aga juhtus. Aga kurad, meil on see, et meil on Eestis üks taita jõudse, kus saaks praegu kolmandat ringi mängida. Et mis siis oleks olnud reaalselt, kui meil kolm klubi on hetkel kordi kolmandas ringis, siis me oleme seal nii käpuli kui üldse käpuli. Seda ka, plus tõesti sa ütlesid, et kahe selle vahel paus on ju, et põhimõtteliselt suunati ju mingid Premium liiga mänge ümber on ja sellest ei koti nagu nii kedagi enam ammu on ja see sama väike karika seal ja nüüd sa ei kannata selle vahe, see oli edaspidi. Ja kuidas nagu, ja siis see olukord ka, et vaata, okei, selgus, et ei jõua vahetada on ja rumeenlastega häda olukord. Ja siis me näeme ilget palju vaeva, ma kujutan, et seal oli suht palju vaeva, et see mäng kolmapäevale tõsta. Me teame, et UEFA jätab ju spetsiaalselt selle superkarika kolmapäeva vabaks, Euroopa superkarika. Mm-hmm. Ja mis siis selgub, sellest see oli nagu mõtetu täiesti. Ja see mäng on samal ajal, millal, kui meil on võrkpalli, naiste võrkpalli EM-i avamäng ka veel. Ja meil oli väike karika poolfinaali eile. No jah. Aga mis see veel nagu edasi viib veel ju? Meil 3. september ju peaks olema see nii-öelda Eesti jalgpalli klassika. No praegus olukorras tabelis arvestades veel eriti suur mäng Flora Levadia. Meil ei ole ka isegi kõige veel kindlust minu teada olevalt, et millal see mängitakse. Mina ei tea jälle muusikakontsertist midagi, kui kiiresti nad suudavad seal teha. Ja nad võib-olla suudavad, aga mis kvaliteedis muru on, ilmselt see selle peale vaadatakse jälle, pigistatakse silm kinni. Jah, ja hetkel tegelikult ju peaks käima ilmselgi promo sellele mängu, juba hetkel peaks. No muidugi! Et kalendis peaks olema vist kirjas, 3. september iga jalgpallisõber läheb Ale Kokk Areenale. Kusjuures see on ka üldse Flora puhul, et neid euromänge, mulle tundus, et pärast seda nööpifapaad enam väga nagu üks postit sotsiaalmeedias ja käib ka. No muidugi nad kaotsid võrsel ka, aga kohe kui see Farul tuli, siis oli ka nagu, et ma ei tea, kas teil on ju, tegelikult ikkagi suht suur mäng ja come on. Ma isegi alustaks sellest Rakuvi mängust, et Flora, ütleme, selline mängu turundamine oli... Päris nõrk oli see. See suvi oli mõlemal juhul päris nõrk. Vastased olid head. Minu arust peabki, kui lähme Rumeenia meistri vastu, vaata, lähme ära panema ja mis asja. Siin oli muidugi see kuradi mäng oli vaata nagu ta oli juba ka, et siis on nagu raske. Aga... Ei, ma saan aru, jah, aga ma rääginki sellest, et okei, võõrsil mängu muidugi inimesed ei lähe vaatama, kõik sa pead kuidagi teadma, et Farul. See minu arust jäi poolikus. See on võib-olla tunnetuslik, et ma väga palju see suvi ei viibinud Eestis, nii et see võib olla tunnetuslik, ma siin ei hakkaks norima. Et ühesõnaga, ja lõpuks tegelikult ju on see jalgpalli, ma ei tea, Liidu Ale Kokk Areena kui ürituse korraldus nagu toimimiskoha maine kahjustamine ka lõpuks. Kas sa arvad, et pärast sellist asja muusika inimesed ka suhtlevad omavahel nagu ka jalgpalli inimesed ja Eesti inimesed üldse suhtlevad omavahel, et ma tahaks näha, kes see järgmisena üritab seal mingit suvekontserti teha. Siin tuleb mängu see, okei, Kalevi Stata meil muidugi on ka olemas, aga siin tuleb ikkagi mängu see, et kui mõni artist saab suuremat Stata kontserti Eestis teha, siis ega need valikud on väga piiratud. Seda küll. Lõpuks sai ka nöpp teenest kannatada, tal ju ka, okei, Eesti fännid võib olla, kuigi enam-vähem 2 nädalat enne kontserti on väga sit, kui sa tead, et see jääb ära ja sa plaanis sinna minna ja nii edasi, et rahaline korvamine rahaliseks korvamiseks, aga lihtsalt see pettumus on juba, sa pole veel kontserti läinud, see on juba pettumus ja vastupidid Eesti jalgpallile, Eesti muusikud hoolivad väga oma
oma nii-öelda publiku tagasisidest ja sellest, mis emotsiooni publik saab. On ju. Aga no, seal on ju välisfännid ka. Need on ju hotellid, lennuajad, kõik ära bookinud ja keegi, okei, okay, kuskil võib-olla on seal tühistamine hotellides, aga keegi vahetus su lennupiletid või mingit bussipiletid sellepärast, et kule joo, et Alego Karena ei saanud valmis, äske Aivar Pohlak. No jah, nii ta on, aga see on väga palju segadust tekitas kahtlemata. Vot, et see oli nagu, see tõrus oli nagu siuke kvintinsents viimase, ma ei tea, 8 kuu, noh, mitte end 8 kuu, aga viimase 8 kuu jooksul oli, on olnud, noh, oma jagu imelik asju, mis algavad planeerimisest ja lõppavad selle nii-öelda siis kommunikeerimisega, after sündmusjärgse kommunikeerimisega, oli õige point sul. Lõppude lõpuks need eksimused jäävadki tulema, kui sa lõppude lõpuks endale ei tunnista üles või tule avalikult üles, noh. Tunnista, no kõrt, no oli meie pahana, no see juhtus nii... Kõik saavad aru, enne, kuigi noh, räägin selles mõttes, et on naljakas, et kui ikkagi nii-öelda planeeritud meil see kogu see Premium League ikkagi vaata on siin juba märtsist no, detsembril enne, ja kindlad nädalavahetused ja kõik asjad, enne. Aga no tõesti juhtub asja elus, et midagi, siin ei ole midagi parata, aga see, et jah, et keegi võiks ikkagi, noh, räägin, ühiskonnast ei muuda ka midagi, kui keegi selle nii-öelda vastutuse võtab, enne, et ma ei nõua kellegi lahti laskmist või mida iganes, enne. Aga see on siuke sümboolne lähendus, ma arvan. Okei, okay. No jah, absoluutselt. Lähme siis eurokarikate peale või? Tahad sellest, nendest, võtame nad kokku nüüd, need asjad kõik. Okei, okay, me natuke rääkisime. Neid ei ole võimalik kokku võtta, enne. Siin on nagu, ma proovin midagi, proovime mingit nii-öelda sisendit enda poolt siis anda. Et, ma arvan, et need numbrid, 10 mängu, 9 kaotust, 1 viik ja 0 võitu ja 2 väravat mehelt, kes on juba Taani liigas. On, ja, et, noh, neid teavad kõik. Mis enne kui ma... Enne kui mingi kriitika nooled või mingid asjad tulevad, ma seda peab tõesti peab mainima, et ma ei ole kunagi vihane sellepärast, et keegi kaotab Euroopas meie omadest. Absoluutselt. Ma isegi arvan tõesti, et isegi kui me teeksime enda, arendaksime enda Eesti jalgpalli ideaalselt, siis tõenäoliselt me oleks ikkagi, me ei oleks kohustud võitma ei Rumeenia ega Poola meistrit. Seda esiteks. Absoluutselt. Slovakia keskmiku Fääri saarte mitte kõige parema võistkonna vastu ja noh, jah, nende vastu ma vaidleks, aga... No neid me võidamegi aega alt vaata, et vahepeal läheb sinna poole, vahepeal läheb teisele poole. Jah, nii on. Viimase ajal eriti mitte küll. Aga see on täiesti okei. Okay. Kaotamine okei. Okay. Noh, okei, okay, oleneb kaotust mõnikord tõesti, no, kui vennad ei liigu väljakul, siis on palju... Ei, kusagalt ma tegelikult kiirelt nagu parandaksin. Minu see kaotus või võit, see selleks vaata. Ja. See mängu taustal on tegelikult mänguliselt nii palju rohkem vastuseid vaata, kui see tabloo nii-öelda peegeldab. Absoluutselt see ongi. Ma ei ole, noh, kõik tulemus on umbes põhjus 101, mis nagu vihastab. On niimoodi. Jah, kaks episoodi tagasi ma ütlesin, et miks tegelikult need tulemused on kurvad, sest et noh, me paneme ju kogu rõhku sinna. Premium liiga ju töötab selle kallal koondis graafiku... alastades kalendrist on ja kalender üldse, minu arust see, kuidas Premium League kalender on üles ehitud, see näitabki, mille jaoks Premium League eksisteerib reaalselt. See me juba teame seda. Nõpikontserdi jaoks või? Ei, nõpikontserdi jaoks ka mitte nagu selgus, sest et seal on Tallinna derbi nüüd. See eksisteerib jah, et koondis saata mängeid on ja... Olen ma teen kiirelt ja rumal on välja ära selle nõpikontserdiga veel, et no. Minu mõelest oleks geniaal ikkagi panna see nõpi mängupäevale Sportland Arenale mäng, siis saab mingi 8000 inimest huuliku nõviks panna. Absoluutselt saabki üle lugeda kohe nagu paralleelist vaata. Samal ajal võiks ka panna. Ei mõtlengi, et ühisüritus. Jah. Yeah. Või soojendusbänd vaata. Iga kontsert on soojendusbänd, et las Flora ja Levadi soojendavad. Jah, päris hea idee. Head ideed sul tulevad. See on tore. Aga alustame selle eurokarikaga hoopis niimoodi, et kas sinu arvates, ma ei tea, praegu alustame tunnetuslikult. Kas sinu arvates me oleme võrreldes teiste riikidega halvemad kui 10 aastat tagasi? 10 ja 5 aastat tagasi, ütleme niimoodi. Sõltub millist riikidega. Et, no, mul endal on väga meeldinud Eestit võrrelda Luksemburgiga, mis ühelt poolt on nagu selline jabur võrdluse enne, sellepärast, et ühe riigi elatustase on no, mäe kõrguselt üle ja kõik sidemed seal nii-öelda Prantsuse ja Saksa jalgpalluritega ja nii edasi. Enne. Aga mulle on nagu meeldinud seda just sellepärast võrrelda, et kus on nagu nemad oma jalgpalliga ikkagi arenenud, et
et 15 aastat tagasi nad olid sellised kotikud, keda me pidime koondustasemel silmad kinni võitma klubidest rääkimata. Siis hetkel on olukord selline, et kui meil tuleb mingi Luksemburgi tippe võistkond vasta, siis me oleme outsiderid. Et see pole isegi koondise puhul võib ka. Ei, koondise puhul me oleme kindlasti outsiderid, siin pole küsimustki, aga me koondise puhul oleme kindlasti outsiderid, siin pole absoluutselt mingit küsimustki. Et kui me võrdleme nagu selliste riikidega, no Luksemburg võib-olla Färid käiks ka sinna alla või? Aga noh, samas kui me näiteks võrdleme Islandiga, Eesti jalgpallis on seda Islandi näidet on nagu väga palju meil eeskujuks toodud, aga kui me vaatame siin selle 5 aasta lõikes, siis eelmine aasta oli veel Islandi klubidki olid kõige alumises nelikus. Ja nad olid see aasta ka? No see aasta kõvad. Et noh, selles mõttes paratamatult sellistel väiksematel jalgpalliriikidel, milles ikka kuulub ka Eesti, on erinevad tsüklid. Et selles mõttes, et ma arvan, et 10-15 aastaga võrreldes me oleme umbes samas kohas, kus hetkel mõne riigiga võib-olla paremas seisus, ma ei tea, ilmselt mingite kuradi, ma ei tea, Makedooniate ja Moldovatega võib-olla. Kõik, mul tuli ka Moldova meelde. Moldova me jaoks on nagu kõik põhi, nagu see kuradi põhjakiht on, kui me hakkame Moldova koondisele ja klubidele kaotama, siis on päris. No muidugi neil on, jätame Tiraspol ja jätame Šerifi välja. Ja noh, samas võrdleme, ütleme Läti-Leeduga, siis me arvame, me oleme kindlasti kaugemale jäänud. Kui me võrdleme Soomega, siis ma arvame, me oleme umbes samas kohas. Seda nii-öelda üheselt on, ma arvan, päris keeruline võtta. Et sellepärast, miks mulle meeldibki see nii-öelda UEFA tabelits, et noh, fakt on see, et me oleme käesoleval aastal, me oleme rankingu punktide mõttes Euroopa kõige sitem jalgpalliriik. Noh, siin pole midagi vastu vajalda, aga miks mulle meeldib see 5 aasta lõige vaata, sest noh, selle 5 aasta lõike põhjal on nagu võimalik ikkagi mingid järeldused teha, millel on ikkagi mingi nii-öelda tasandab ära selle valim nii-öelda. Kutsun selgus, et Tallinna tee remonti käib, vaata. Me oleme geniaalse asukoha valinud talvestamiseks. No, see on, ma räägin täpselt sama geniaalne asukoht, kui on Kuressaare kunstmuru, nii et vabandust nende kõrvulukustavate heliefektide osas. Jah, aga mul jäin poole sinna, et noh, mis me teiste riikidega võrreldes oleme teinud, noh, siis on, seda saab nii ühele poole kui teisele poole vaata. Kui me vaatame nagu puhtalt enda jalgpalli, siis ma arvan, et tegelikult keegi nagu ei kahtle selles, et Eesti jalgpall on igas mõttes professionaalsem, teaduslikum, teadlikum, kui ta oli 10-15 aastat tagasi. Lihtsalt selle vahega, et kõik muud riigid, kaas arutab need eelpool toodud näitajad, on tegelikult kes rohkem, kes noh, enam-vähem sama palju arenenud. Et... Ma mõtlen, aga kas see asi on nagu, vaata, tihti öeldakse, noh, raha, vaata. Kas see asi on nii palju rahas või kas see asi, kas me nagu... Noh, selles mõttes, et ma usun, et on riike, kus ka ilmselt miljoneid väga ei pumbata, et ikkagi nagu esinevad, et jah, jätame Ungari välja, kus Orban lihtsalt otsustas, et jalgpall on tema ala, on ju, et sorry, teid tuvi kui inimesel lihtsalt, et Aivar, mine ära! Agent! Ühesõnaga, kas sa arvad, et asi on nagu rahas või raha mitte oskuslikus kasutuses? Või me suuname selle raha üldse valesse kohta? Viimast kindlasti. Mina arvan, tegelikult on kõige rohkem küsimus on vabatahtlikult oma kätte sidumises ikkagi erinevate piirangutega. Et noh, loomulikult selles mõttes on nagu on raha on küsimus, et kui sul on ikkagi nii-öelda eelarves mängil maksta 3000 eurot või sul on kuradi 30 000 eurot või isegi 13 000 eurot, siis see on väga suur vahe. See muidugi ei taga sulle midagi, et meie nii-öelda mängijate valik nii välisturult, on selgelt piiratud, et me siia ühtegi mängijad, kes on Euroopas juba arvestavalt tasemel ennast tõestanud, pole võimalik tuua. See on nagu fakt, et loomulikult selles mõttes mängib raha, aga noh, kõige alus on ikkagi, mis tegelikult meiesuguste väikeste jalgpalliriikide alus peab olema ja kus see raha nii palju veel ei mängi, on need enda noored, kes hakkavad pead tõstma. Need 18-19-20 aastased noored, kes veel ei küsi väga suurt raha ja kes teevad endast kõik oleneva, et siit ära saada. Et selle najalt, ma ütlen, et raha ei mängi, aga noh, suures plaanis rahal on ikkagi üli suur roll jalgpallis. Okei, noh, vaatame, piltlikult öeldes, mis meil on? Meil on tegelikult ju päris suur rahaline ressurss läheb ju Premium Liiga mängijate peale, kes tegelikult võib-olla ei peakski nagu, no, kes ei vääriks seda rahalist ressurssi. No ütleme, see on Eesti mõistes väga suur raha, noh, ütleme, maailma mõistes on see no jaa, aga me ju peame ikkagi aru saama, kui suur see, noh, kui suur see meie rahaline ressurss on ja seda oskuslikult jaotama. Seda kahtlemata, aga võtta, noh, pärast neid kaot. Üks asi, mis mul tegelikult nagu väga ei meeldi selle
peavoolumeedia ajakirjanduse puhul on see, et me hakkame neid probleeme alati otsima siis, kui läheb sitaste vaata. Tegelikult neid probleemist tuleb rääkida just nendel hetkedel. Kui on kui, kõik hästi. Absoluutselt, noh, ma mäletan, et ma rääksin kuradi kohe, et see, kui Flora isegi sai gruppi faasi aine, et see jääb üks erandiks. No, tol hetkel mul sõimati nägu tõis, et ma olen pessimist ja hinda kuradi Eesti mingite mängijate kasutamist. Absoluutselt. Aga noh, siis on toodud igast jaburad näited. Noh, näiteks üks näide oli see, et me peaks mingi superklubi siin Eestis nagu looma. Aine. Noh, ilmselt maksimaalne raha, absoluutselt maksimaalne raha, mis me saaksime kokku, oleks umbes 10 miljonit per season. Noh, sellega Euroopa tasemel ei tee mitte midagi vaata. Et... Lõpuks oled ikka kolmandas eelringis. No, no suure tänusega. Ei, aru saadav. Kus juures, ma lihtsalt mõtlesin, mul oli aega mõelda Eesti jalgpalli peale. Ega mul lõpuks mingit suurt mõtet sealt ei tundan. Ja. Aga lihtsalt, mis nagu mingisugune mudel või, ma ei tea, vabandust nende sõnadest, ka filosoofia loogika, mis minu arvates võiks Eesti jalgpallis olla hästi robustselt praegu ilma detailidesse minemast, sest et mul ei ole olnud võimalus seda kellegi niimoodi arutada. Aga põhimõtteliselt Premium liiga on ju. Või nagu, mis peaks üldse Eesti jalgpalli nagu eesmärk olema üleüldiselt minu arvates. Sa võid mind täiendada, aga oota, ma võtlen ära. Mm-hmm. Et laias lastus ma arvan, et nagu kaks suund on. Klubi jalgpalli koondise suunas, mis me peame tegema, on need kõige andekamad vennad. Me, lihtsalt see peab meie kollektiivne kokkulepe olema, et need kõige andekamad vennad peavad võimalikult vara siit ära minema. See on see, mis koondist reaalselt aitab. Mitte kuridi 36 vooru, mitte märtsis alustamine, vaid see. See peaks see suund olema. Teine suund peaks olema Premium liiga ja Premium liiga suund peaks olema rahvale. Ja Eesti jalgpalli suurim eesmärk peaks olema enda nagu, noh, pealesurumine on loil sõna, aga nagu selle nii-öelda, noh, kogukond on ka vale sõna siin, aga just kui nagu jalgpalli levitamine inimestesse, jalgpalli peab olema oluline. Siin oli weekendi kontsert, avasin sotsiaalmeedia, no iga teine vend vaata jagab, et weekend, isegi need, kes ei käinud, weekend on siin, jah, weekend ongi maailma nimi ja ilmselt kui Real Madrid ja Barcelona otsustaksid mingil põhjusel Allegro Arenal mängida, nad ei saaks, nööpi kontsert on, aga siis tõenäoliselt ka inimesed postitaksid, aga mis mu point on, et kui on midagi muusikas, inimesed läheb korda, noh, muusika läheb korda, ei saa võrrelda, ütled, võibolla jah, aga kui on mingi suurem kohalik mäng, sest peab hakkama rääkima. Ja näitedeid, Flora, Levadia ja Derbi. Sina ja mina teame, et 3. märts on suur mäng, mis võibolla ei toimu. 3. märts ta kindlasti ei toimu. Et suur mäng, aga tegelikult paljud inimesed mõtlevad sellele vaata. See on see, et austatud suva see, mis kuredi, kui kaugel me selle Euroopas jõuame. Rõhk peaks olema kogukondadel, inimestel, publikul. See liiga peab inimestele korda minema. Ja sellest hetkest võetakse, kui me vabastame sellest koormast, et võt, me peame Euroopas esinema, kui me sihilikult võtame selle nagu suuna on ja siis on iga võit Euroopas boonus, mitte nii, et iga kaotus on nagu sõimamine. Saad aru? Mm-hmm. Ja sellest Eesti jalgpalli võidakse. Aga praegu Eesti jalgpalli ennast ära isoleerinud, loonud mingid kinnised reeglid ja muud jaburused on. Ja siis ongi, see on nii kauge ja siis... Need, kelle jalgpalli meeldi, muidugi need leivad alati põhjuse virisemiseks ja nii edasi, aga ma arvan, et lihtsalt, miks ma seda ütlen, on see, et tegelikult on ju Aivar Pohlakul olnud päris palju aega. Selles mõttes, mina ei ole vastu, kui inimesel on oma visioon, mina ei ole selle vastu, et kui inimene on see juht ja tal on võimalus see juurutada, jah, ma võin mitte nõustada, okei. Okay. Aga kui on juba päris palju aega möödas ja mingid asjad, no need suunad, mis oled nii-öelda võtnud ette, et need ei too sulle seda tulemust, mis sa nagu presenteerid, siis tegelikult ma ei näe pointi nagu peksta seda betooni pidevalt. No, no see on jälle see vastuse võtmine, et ma räägin, keegi pole ju eksimatu, et kõige parimad juhid... Oota, stop. Võibolla mõni on, kõige paremad juhid on ju elus teinud väga suuri juhtimisvigasi, lihtsalt hea juhi nii-öelda eristabki see, et ta suudab seda tunnistada ja mingil hetkel võibolla kurssi muuta. Et, noh, sa ütlesid, et tulid seal nagu selle piiramiseni ja ma ka üle siin natuke mainisin seda, no, siis sama on ju tegelikult meil nüüd ju nii-öelda liiga sisesed mängijate piirangud, no. See on nüüd kestunud aastas korral 2014-15 vist või midagi sõikest. Marad, me oleme sinuga kaks kõige suuremat selle reegli vastast üldse olnud läbi ajagida. Kuna Defa on ka. Et siin hakkab parti 10 aastat saama. Kuna affid meid lihtsalt. Siin hakkab varsti 10 aastat saama, et no, siin võib tegelikult ju väga selgelt juba esimese järelduse teha, enne. Et see ei ole meid mitte kuskile viinud. Noh, põhimõte on see, et mina ütlen ka kahtlemata, et meie nagu Eesti liiga see põhialus peab olema noormängijate kasvatamine. No, siin pole küsimus, et ma olen selleks 110% nõus. Et see on nagu see alus,
aga küsimus on, vaata, sa vist tõid selle nagu mingi näite, et need ühes episoodis, et need Floorani ja noor mängijad vaata ei ole üle mänginud neid siin off ja muid kogenud mängijad. Noh, tegelikult selle noor mängija jaoks üle vahet, kas tal on ees see siin off või tal on ees mingi suvaline, ma ei tea, Senegalist tunnud mängija. Kui sa Eesti liiga tasemel noor mängijana ei suuda neid mängijad üle mängida ja siin pole vahet, kas see on eestlane, mõni teine eestlane või välismaalane, siis sul nagu nii üheski asjalikku välismaa klubisse pole asja. Absoluutselt, jah. Ja mitte, mina keedin uskumas sellesse, et meil Eestis on mõni treener või Eestis saab mõni välismaa treener, kes tahtlikult mõne talendi siin ära suretab sellega, et ta paneb mingi kord sitema mängija. Et ta näeb trennis, et on noor talent, et kui ma tal nagu, vaata noh, noortega on ikkagi sa pead nagu mänguaega andma, aga sa pead ikkagi nägema seda potentsiaali ka. See saalis, et okei, okay, ta on noor, ma panen, noh, ükski treener ei pane seda noort, tegelikult ei tohikski panna seda noort mängijat, kui temas ei ole seda isegi kas või potentsiaali. Ma olen sinuga nõus, absoluutselt iga treener, kui ta näeks, et noores mängis potentsiaali, ta saaks võimaluse. Ma arvan, et tegelikult ongi alla, veel Eesti liigas ju kogu aeg saavad, isegi Levadia ja ma arvan, ka Nõmme Kaljus. No, Levadia on lihtsam neid tuua. Velijev näiteks on ju. No, ta ei ole vist enam Eesti noor mängija, aga no, lihtsalt millegi pärast esimene näide. Ta enam võimalust ka väga ei saa sellepärast, et ta on siit lihtsalt. No, oli, aga oli, nähti, Alla Savic nägi ju temas potentsiaali ja andis võimalus ja kohati ta kasutas, kohati ei kasutanud ja nii edasi. No ongi, see ongi elu. Saad aru, iga keskmisest parem 20-aastane jalgpalluri peagi saama jalgpalluriks lõpuks või mingiks super heaks jalgpalluriks. Nii ongi, asjad käivadki nii. Sootselt, minu mõelest parim näide on hetkel see Riia FC-s, kus on, noh, ütleme, Eesti mõistis metsikult raha, metsikult legionääre, aga Horvaatia treener veel, esiründajaks on kerkinud noor Läti ründaja. Et ole ise mees, kui selles konkurentsis suudadki läbi lüüa, siis sinu saabki jalgpallur. Absoluutselt, see, ja sa saad kvaliteetse mänge lõpuks. Me saime Vassiljevid, Kruglovid, Dmitrijevid, kuidas me saime. Vaatake, nad Levadias ju mängisid legionäär üle, no, seal ei olnud ju mingid piirangud. Ma ei saa aru, nagu, kus meil on... Legionäär on liiga palju muidugi tolle, et kelle ei olnud, peab tunnustama, okay, aga no, ütleme... No, seal ei olnud piirangud ka, no. Jah, nad olid mängumehed. Aga mis on nagu, ütleme, kui siit me jõuame juba noortest, jõuame, ma jõuaks nagu teise olulise teemani, millele ma olen ka nagu mõelnud, on tegelikult Eesti jalgpallis väga suur probleem, on mängufilosoofiline probleem. Kui me võrdleme selle, mis on nagu Eesti jalgpallis selle 10-15 aastaga muutunud, siis on see, et siis me ei jäbenenud mängida lihtsalt jalgpalli. Ja see tõi meil edu. Ja ma arvan, et see on ainus tee, mis on Eesti jalgpallile võimeline euroväljakute edu tooma. Kui sa praegu vaatad isegi neid Eesti liiga viimased punte, Tammekad, Harjud, mis kui sa lähed küsida enda treeneri käest, siis nad ütlevad sulle seda sama juttu, et õige jalgpall on ainult see, kui me domineerime selle palliga. Aga kurat, kui sa vanale koerele uusi trikke ei õpetata, et kui meil noorte klassides on need asjad nagu tegemata jäänud, no siis no, väga raske on uskuda, et me sellise filosoofiga, mida põhimõtteliselt kogu Premium liiga üritab hetkel mängida, saame edukaks. Vaata, mille najal elavad jätkuvalt need samad Fääri saared, Islandid, ütleme, me ei tea, Põhja-Iirimaad, mis iganes, kellega me peaks mängima. Nende jalgpall on lihtne. Sa pead olema füüsiliselt tugev ja tahtma ja võitlema. See, kas sa seal suudad seda sööta... Peas on hästi palju. Euromängudes ja koondise mängudes ongi sellised, kus on nagu vähe võimalus, on hästi palju peas kinni. Pärast meie Eesti jalgpallidril on väga, väga... See sama, noh, Flora on ju Raake vastu, Stein Renkort, noh. Ma arvan, et see oli ta karjääri ju see viimane punkt. Kõik pärast seda, ega temast ei saa enam jalgpallurit selles mõttes, noh, mingil tasemel, normaal, nagu eurokarikate tasemel, Mis sa mõtlesid, et kui ta sisse lööb, siis ta läheb Bayern Münchenisse või? Jaa, ei, Real Madridi arvasin. Neil on just kuradi vigastuste laine. Ei, ma mõtlen seda, et miks ma näite tein. No, peas on kinni Stenil, noh. Stenil on lihtsam mängida Kuressaare eest, seal olla nagu, aga oot, Flora eest sul on... Euromängus on üks võimalus, kui seda ära lööd, on korras. Ja ma selle pealt imestan, et Sappin ei lähe ausalt välismaal liiga hästi, sellepärast, ma ei tea, ta nagu tundus mulle, et ta on siuke, et lööb selle ühe võimalus ära, aga kuidagi, ma ei tea, see selleks, Sappinist ei ole üldsud, muide, kuigi see aasta on see probleem küll veidi, ma olen Intermittega natuke nõus ka, et tegelikult, noh, ründajad ka kuidagi ei ole enam nendes nagu eurotiimides, ei Paides, Floras ega Levadias ei ole nagu ühtegi sellist venda. Okei, okay, kiiri oli, aga ta, noh, ta asi tegelikult on rohkem assisteerida isenesest, kuigi ta võib ka lüüa. Ja sellepärast ma ei läinudki, ma räägin esimest korda ilmselt
ma ei tea, mis aja tagant Flora Euro mängule, et kui ei ole ambitsiooni klubi komplekteerimises vaata, et siin on küsimus selles, et kas sa valid mingi lõpuks õnnestunud mängija või mitte õnnestunud mängija. Igast üleminekud on. Isegi maailma tippjalgpallis on mingid mängijad, kes mingis konkreetses klubis millegi pärast ei õnnestuna. See on tavaline jalgpalli osa, aga kui sa mitte midagi ei tee selle nimel, et õnnestuda, siis minu austus sai teeninud. Ühesõnaga, lihtsalt võtame kokku nii, et mina arvan, et Eesti jalgpall peaks vabanema piirangutest. Minu arust Eesti jalgpall peaks natuke ennast ümber mõtestama, veids suunad üle vaatama ja vaatama, kuidas mujal maailmas, kuhu poole teed arenevad. Vaata, Aivarile ju meeldib see näide tuua, et Norras ka nad ammu juba mängiksid värtsistega fännide luba. No, saad aru, me elame erinevates maailmates. Millest ma saan rääkida edasi, kui selline argument tuuaksena? Muidugi lase fännid, sest kelle jaoks nad mängivad? Absoluutselt. Okei. Kui sulle veel tuleb meelda, siis võid segada. Ma tahtsin küsida natuke seda su käest, et Floral, arvad, et Jürgen Henn läheb minema ka või? No küllab vist, et välised tunduvad kõik, kui olid märgid küll sellele poole. Meil oli Telegramis ju postitus ka, et üks meist postitas, et kuidagi noh, vist ongi selle Henni perioodi ajaks ongi esimest korda on tunda, et tunda väsimust, tüdimust, sellest tõenäoliselt rahulolematust just süsteemi suhtes mulle tundub. Ja võibolla lihtsalt noh, inimene vahebki vaheldust selles mõttes. See on jälle selles mõttes normaalne jalgpalli osa. Jaa, absoluutselt. Aga noh, meil on no, skandaalid ja sellised asjad on ka ju osa ja sellest peab, see on ka jalgpallikultuur. Et kuidas me ei saa ignoreerida Eesti esiklubi sisepingeid. Me ei saa seda, kuidas muidugi peame rääkima, kui enam keegi sellest ei räägi, siis ongi jalgpalli surnud siin, arvan mina. Sellepärast kõik need väiksemad Paide skandaalid, Levadia skandaalid, Kalju mitte skandaalid, Flora ja nii edasi. Isegi nüüd vaata Vapruse Kalev tõusevad sealt ka juba. Ei ole nii pehmed ja karvased ka midagi, peaks sealt ka midagi otsima. Aga see selleks. Tegelikult oleks selle Henni osas oleks põnev vaadata teda reaalselt välisliigas. Ma loodan, et ta äkki saab kuigi Soome. Mingid kõlakad olid, et ta saab sinna Soome liigasse. See oleks põnev. No selge on see, et Eestis mingid ei, kas on mujal, metsikud sammu sa ei ole võibolla tegema. Kui sa lähed Lätti, sa oled nagu nende Kalašnikovsse. Jah, aga kui sa juba Soome jõuad, siis sealt on järgmine samm Skandinaavia, Rootsi, Norra, mitte ka kuskile Taani võibolla. Et no see oleks ülivajalik, et mõni treener, Eesti noor treener nagu saaks võimaluse ja suudaks seda ära kasutada, aga et neid võimalusi tekib elus Eesti treeneritele nagu nii vähe, et ja täpselt just seda, et see mõni treener seal saaks ja õnnestuks, et nagu seda Eesti jalgpalli mainet nagu välisturgudel oluliselt tõstanud. Seda oleks vaja. No Argo sai natuke Soomest tööd. Kõigi üldis, kunagi vist tõid Pantarenko näitada. No ütleme jah, Tarmo Rüütli käis korra Kasastanis. Ta käis, vaata, see on nagu see Simpson, Papa Simpson, Grandpa Simpson kif. Aga kusjuures vaatame enne siin rääksime, et kui natuke võrrelda seda 10-15 aastat taguse ajaga, siis vaata, et tollal oli see, et ja ma arvan seda, et hetkel tehakse Eesti jalgpallis paremat tööd, kui toona tehti. Aga siis oli tavapärane see, et Eesti mängijad said näiteks sinna samasuguse Taani või Norra liigatesse. Täiesti tavapärane, et Eesti liigast mindi otsene. Et kui hetkel praegu läheks keegi, läheks näiteks Taani liigasse Eestist 2023-2024. Kiiri läks? No mõtlen nagu Eesti mängija. Siis see oleks nagu päris suur asja. No muidugi. Et see näitab seda, et ja ma ütlen, et Eesti mängijad tegelikult ei ole sitemad, kui nad toona olid. Lihtsalt jalgpalli turg on nii palju muutnud, et igal riigil, no rääkimata, ütleme, kogu see Lõuna-Ameerika ja Afrika turg, kogu see skautimine on nii palju arenenud, et neid paremaid mängijaid kui Eesti mängijaid on üle maailmselt lihtsalt nii palju võtta, et tollal olid meil need tutvused olemas ja me saime oma mängijad sinna bussida nendes liigadesse, siis hetkel sul pead ikkagi olema sisu ka, et sinna jõuduna. Siin peab hakkama näitama ka asju. Üks teema veel. Siin oli see artikkel, kus Andres Vaher õhtulehest küsitles meie Eesti jalgpalli legende. Ja ma tahaks sinu... Mäni oli rohkem legend kui teine. No ütleme, Eesti koondist esindanud varasemalt. Et jäi sulle midagi, okei, me oleme KTM ja Rebootist, me sellest juba rääkisime, aga jäi sulle midagi asjalikku sealt kõrva või veel huvitav, äkki midagi täiesti jaburud? Ma ütlen ausalt, et ma nüüd täpselt kõik ei mäletagi, mis seal kirjas oli, aga no ütleme, eks see läbiv teema oli ju see nii-öelda noorte töö. Ma arvan, see on nagu selles mõttes ikkagi
kahtlemata nagu kõige olulisem. See, mis seal no, see, edasi taustalt see, tuleb... See kõrdi noorte töö on ka sõike, see on nagu nii, see on slogan. Ei, see on slogan, absoluutselt. Nagu aga parandama see... kõik. Ma arvan, et Eesti Jalgpalliit ka iga aasta ütleb, et me parandame noorte tööd, aga nagu... Eesmärk on, aine, aga küsimus on see, et minu mõelest me Eesti jalgpallis, ma ei tea, kas see mõte käis läbi, see või käinud seal läbi, aga Eesti jalgpallis minu mõelest kõige suurem probleem on see, et noorte töös. Et me oleme nii vaesed, et meil on neid pearahasi kõikidel klubidel nii väga vaja ja me võtame kõik vastu. Aga meie infrastruktuur on sellises olukorras, et me paratamatult ei suuda teenindada nii palju lapsi ära. Et kui ikkagi hetkel meil ikkagi, ma ei tea, mingi U15 vanustes ka veel posid enam on peavad treenima, enam on veerand väljakule aine, siis ei olegi võimalik su kunagi jalgpalli läbi lüüa. Kui sa kuradi ei saa pikka palli, diagonaal palli ei saa harjutada, sa ei saa kuradi 11 versus 11 mängu harjutada. Et... Ma mõtlen ka seda, ma olen ka selle mõelnud. Just see, et neid klubisid on just kui palju, noori on just kui palju, aga reaalselt, no võtame Lambi näite, näiteks Pärnulinn. Kindlasti seal on sõike 4-5 noorte satsi, erinevad klubi noorte satsi on ju. Lava Vaprus, seal on kindlasti mingi PVK, noh ma ei hakka praegu... No Poseidon ja... Jah, nii edasi on ju. Ja siis igaühes neist on alla noh, 13-14 noort on ju. Ja siis igaühes on, ütleme, noh, 2-3 sõikest poissi, kes võibolla potentsiaalselt võiksid saada isegi väli, noh, kunagi välismaale. Aga paratamatult, kuna neid teisi on vaja hoida, siis need vennad ei arene lihtsalt. Ma olen seda näinud enda ise läbinisti olles noor jalgpallur. Ma olen näinud seda kõrvalt ja nii edasi, et me lihtsalt me kaotame, nagu sa õigest ütlesid, sellel hetkel, kui me jahime pearahasid, me kaotame seal neid talente minu arust, juba seal. Ja sa võid nende tüüpidega treenida kas või kuradi 17 korda päevas. Aga reaalselt on see, et 80% nendest ei vääri seda tähelepanu, aga need, kes väärivad, need jäävad taha plaanida järene, sest nad peavad iga päevaselt nagu parematega treenima. No see ongi küsimus, kas me teeme siin nagu hobi jalgpalli või teeme savutusporti, et noh, selle ei, eelduseks peaks ei, olema ei, no, akadeemiad lõpuks. Akadeemiad ma ei oska seda hinnata, aga ma ei räägi siin, et nagu need teised peaks ära lükkama või nii, aga kuidagi see segmenteerimine paremus järjest, nagu see parimate kokku viimine, see peaks ja, olema ja, aga teema. No ma räägin, selle alus saabki olla akadeemia teine, et see, et me jõuame sinna Pärnus, kas või isegi selle 3-4 klubiga jõuame sinna olukorda, et Pärnus saaks panna, ütleme, sa ütlesid 13-14 mängijat, on tegelikult, noh, ütleme, ilisest vanuses on vaja vähemalt 20 plus mängijat sul treeningprotsessi ja enne. Seda ei saa, see need... Et sa ei saa, seda saad seda võib-olla ainult Tallinnas kõikide klubidele peab kokku. Eks siis selle tegelikult ongi see, et miks on tegelikult, miks ma nagu kiidan heaks ka selle, et ma ei kiida heaks kuskile Rumeenia kolmandas liigasse profi jalgpalli mängija minna, aga miks ma kiidan heaks see, et kui Eesti noor mängijad lähevad ükskõik millises akadeemiasse, on see Itaalia, Portugal, Saksamaa, kus iganes, kõik on hea. Sellepärast on hea, et seal tahavad kõik mängijad ja, saada jalgpalluriks. Ja. Nad teevad iga päev seal nimel tööd, paljud neist ei saa ja see on normaalne osa. See on konkurents, see on kõik sinuga samal tasemel või sinust paremad vennad ja sa peadki tõestama, sa pead kuriti iga trenn, ma ei tea, hüpekesse lendama ja võitlema palli eest, sa pead väsinud, sa oled surm väsinud pärast iga treeningut on ja isegi see ei taga sulle põhikoosseisu mingis nagu selles U19 liigamängus või U21, mis iganes. Võt, selles mõttes ma olen nõus ja absoluutselt. Aga meil ei ole nagu suurt, aga teisest küllest meil on ju jälle ikkagi mingid Luksemburgid ja sellised näited on ju. Kas nad saadavad ka siis akadeemiatesse mängijad? No ei keka. Loomulikult seal Luksemburgil on väga palju mängijad erinevates kuradi Prantsusmaa ja Saksamaa klubide akadeemiatesse. Vaata, seal oli see Martinsoni artikkel, mis noh, kui Jaan Martinson juba hakkab Eesti jalgpallist rääkima, siis on ikka asjad väga huvitaval tasemel. Siis Märt Roosna on juba rääkinud. Et selles mõttes jällegi ma sõi, ongi, selles mõttes on pointi õige Islandit näiteks tuua, et Islandil ei olegi mingi tugev liiga, ei ole profiliiga, aga Islandist mängivad tasemel liigades. Ja see toobki sulle koondisele edu, kus juures see selles mõttes... Kuigi mingit edu ka tegelikult enam ei ole. See ei taga sulle alati edu muidugi, aga see tõstab neid tõenäosus. Sul on palju madalam tõenäosus saada Flora mängijate geemile kui kuritiseeri A ja League One mängijate. Ei, no see on muidugi ongi tõenäosust mängi. No, ütleme, parim näide on tegelikult see Norra, kellel on juba siin 20 aastat olnud mingil ajaperioodil on kogu tippmängijad enne turniirile jõua. Et see juhtub, aga noh, ütleme... Aga teisest küljest, ärme unusta seda, kui mängi ikka mängib heas liigas, vaata klaha, noh, vaata tegelikult, võib-olla me isegi ei saa aru, kui ta, noh, nende inimeste jaoks, kes ei jälgi jalgpalli, ta on ikkagi klaavan, vaata, ta on ikkagi, noh, kuskil seal Inglise Premier liigas mängid, glamuurne ja nii edasi. Mõtle, kui paljude laste jaoks ta on tegelikult nagu, noh, eeskuju, iidol, kes nagu vaatavad ja noh, seavad teda eesmärgiks, et
et neid sellised näiteid on meil tegelikult ju vaja. Muidu sa vaatad, et su parim mängija on Bundesliga kahes või kuradi Bulgaaria keskmikus ja mõtled, et no jah, kuradi, ma ei tea, ma parem õpin IT-d või ma ei tea, lähen Soome ehitajaks, tundub parem perspektiiv. Ei eeskusi muidugi, aga noh, see on suuke võibolla, ma ei tea, 10-12 vaata, et noh, hiljem sa pead ikkagi selle enda sees selle nii-öelda üles leidma. Ei muidugi, ei ma saan aru, jaa, aga see lihtsalt noh, sütitab igal juhul. Ei, loomulikult, igal eluvalkonnas, et kui sul on mingi oma inimene on kuskil läbi löönud, no, siis... No plus, kui keegi oleks, kui meil oleks suuke vend nagu Haaland või kas või Ødegaard, siis ilmselgelt oleks rohkem ajaleveerikudel, oleks rohkem juttu jalgpallist, on jälle see jutt jalgpallikultuurist. Jah, tõsi, Haaland võib-olla 5 aasta pärast ei ole ta nii kuum nimi, on, aga ikkagi tänu sellele võib-olla 10% nendest, keda see hakkas kõnetama, selle ajal nad jäävad jalgpalli juurde. Et see lihtsalt toimub, nii meil on vaja sellised vendina. No jah, ütleme, tippmängijad meie siin hetkel jutusaates ei kasvata, on, et see on nagu keeruline, aga noh, mina ütlen ka, et vaata, meil praegu on ju see nii-öelda jalgpalliakadeemia või jalgpalliklass või kuidas me seda kutsume, on, et tore projekt, on, aga noh, see jällest ei ole kas sellest plaanis mingit kasu, et nii palju kui ma olen aru saanud, siis me isegi sinna ei suuda hetkel nagu kõiki parimad kokku saada, et on mingid klubisi Eestis, kes arvavad, et nad teevad paremini tööd, aga Eesti esiklubi, kes ei keelduki saatmast oma mängijat sinna, et no nii on siin nagu Eestis nagu selles mõttes on raske teha, et ma arvan, see Meelis Rooba idee, seda ma mäletan, oli tegelikult nagu päris mõistlik. See on välja öelda. Et selle ta üldse vähemalt sõhtule veel, kui ta üldse välja kõnetavad, aga ilmselt sama idee oligi, mis ta kunagi ühes podcastis jätis ütlemata. Et kuradi, praegu on see, et klubidel, noh, paratamatult kõik käib jalgpallis ümber raha ikkagi. Et mängiõigused on suur väärtus jalgpallis ja keegi nendest niisama nagu ilma jääda ei taha, et kui tal võimalik seda mõjutada. Aga et kui tehakse Eesti jalgpallis, tehtakse nagu ühiselt selle nimel tööd, et meil parimad saavad kokku, siis ma arvan, et sellest oleks kindlasti rohkem kasu kui kahjunud. Jah, ma arvan, et väga head mõtted, ega rohkem ei olegi lisada. Me lasime ka siin vabaks enda mikrofoni, mida keegi meile ei annud. Ma tegelikult ühe asja veel ütlen. Vaata, ma siin olen endale uskumatudki iljuti naiste jalgpalli täitsa ohtralt vaadanud seda MM-i. Ma ei tea küll täpselt kaua seda naiste jalgpalli on nagu sportlikult arendatud, aga mulle endale nagu väliselt tundub, et see võib olla mingi 10-15 aastat on nagu seda tõsisemad sisulist tööd tehtud. Ja kui sa vaatad, kui hästi need naised ikkagi kõiki tehnilise elemente palliga valdavad, et noh, ma ei hakka rääkima midagi füüsilisest jõust, mis noh, ei ole meeste jalgpalliga võrreldav, ja see, et sulle lati alla pannakse päris tihti sisse, kuna väravahid... See tüüp ei ole ilmselt naiste jalgpalli fan. Ei, juba välja, aga kui hästi seal reaalselt, kuradi ma diagonaalpallid, kuradi palli ei, väga mõnus on vaata, ei ma selles mõttes, noh, tipptasemel naiste jalgpall on ikka tipptasemel. See näitabki seda, et kui teha mõistlikult ja teadlikult tööd, siis on võimalik jalgpalli mängida väga heal tasemel. Et ma lihtsalt, kui ma panen selle konstruktsiooni... Et sa tahad öelda, et kui pandi naised mängima, siis saab ka Premier League mängijat panna? No peab saama, no. Peab saama. Et, ma ütlen ausalt, ja see on nagu kiitus naistele, kes seal mängivad, siis nende, no ütleme, kes seal vähemalt ütleme, play-offides on tähtsates mängudes, siis nende individuaalne tase on parem kui poolte Premier League mängijatel reaalselt tehniline tase. Et see on, ma arvan, nagu ikkagi väga suur küsimärk. Ja nendes samas profimängijates, kes meil saavad kuri jalgpalli mängimist palka, et peaks häbi olema neist. Absoluutselt, absoluutselt. Kuule, aga ma ei tea, las ollagi nii, et oli tore, et kuulusid. Ma loodan, et need taustahelid ei olnud liiga hullud. Oligi võibolla summutus ära meie loodud. Üllataval kombel, kui ma hakkasin Aivarist rääkima, siis hakkas nagu masin teada. Aga ma ei tea, lõpuks ma tahaks soovida kõigile head taas iseseisvumispäeva, mis on see pühapäev. Et palju õnne kõigile, palju õnne Eesti riigile ja meiega te näete järgmine nädal jälle reedel kell 11, nagu ka alati, aga memberid saavad varem. Ja järgmine kord äkki kuskil saare peal. Võib olla, kes teab. Tšau. Okei, tšau.